Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dun sanak sadonyo orang awak orang tiaka. Kini den lah tibo di Pondok Batu di Mudia. Kebetulan ado dun sanak kita nan berkomentar potang. Keceknya badek kailia sama intoru. Kemudian badek ndak ado. Itu nyilio. Kini lah tibo den di Mudia. Di paling Mudia pona. Di Pondok Batu, tapi sanak sadonyo Pondok Batu di Tiaka kini ndak aktif lagi. Kebetulan dango nanambo rekam kini adalah bekas dango batu dari Udaaf nan beberapa tahun lalu sempat dan liput ya untuk konten di YouTube. Kebetulan waktu itu beliau masih berproduksi, tapi kini nampaknya indak leh. Wak ingat dango batu leo dari Dokek. Nanti hingga kini TV lamo tu karuang-karuang. Ko bekas giliangan leo untuk membawa batu tekahnya. Kini ndak terpakai leh. Iko bekas tungku leo. Tungku leo ado jo. Lai terbau jo aroma panggangan leo tapi batu nan ba panggang, batu nan ba bakar kini ndak ada leh. Ibo pula wak sebona. Karena Pondok Batu ko lah panjang sejarahnya di Tiaka ke sana. Lah sajak seisu le ya. Pondok Batu Koado di Tiaka. Walaupun dulu ndak disiko lokasinya. Lokasinya agak belah kanamang seisu belah ken. Banyak generasi nan meneruskan tradisi membuat pondok batu, memanggang batu bata untuk dijadikan bahan bangunan ya. Tapi kini sayang sekali ya. Tradisi ko lah berakhir. Ko ada nanti bo tekahnya saya lah. Obeh orang ana. Obeh orang ana. Kini tinggal siso-siso saleh. Bekas dari tungku atau dango batu. Hari kini kebetulan kurang elok. Agak ronye-ronye seketek. Tu bukit batu putih ya. Bukit batu putih dan jalan kayu lanteh agak. Tu ada rimbo batang kayu bekas terpanggang terbakar. Ikolah Pondok Batu nang kini tinggal kenangan ko betulan Pondok Batu terakhir ko. Nanado di Tiaka. Kemana tu? Ngau. Itulah kira-kira sana sadonyo. Kini ambo lah tiba di Tompek paling mudia ya. Jadi terima kasih untuk dun sana nambo komentar mengecek menyarankan nambo untuk meninjau pulau daerah mudia jangan kailia saja taruh. Ya sabona ko Tompek main den ketika ketek ko. Kabuki Kabaru mga loro udah somak-somak tu. Seorang aja ni, tak ada berkahwin. Jadi kini tekona balik masa dulu. Itu saja tak kita pagi kau. Terima kasih. Kalau ada komentar silahkan. Jangan lupa follow, ikuti, subscribe ya. Ikut ndak YouTube deh, Facebook ya. Itu saja sanak sadonyo. Mudah-mudahan awak sehat sadonyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai bersuo di konten berikutnya.